Ua avatu ai nei le faasea a le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui i le Ofisa o le Faamasinoga. Talu le gaioiga a le Alii Sui Lesitala o le Faamasinoga, ua ia tatala i tua se alii o sailia nei e leoleo. O lea alii o Rodney Grattan, pei ona saunoa le Sui Komesina o Leoleo, o le moliaga na taofia ai o mea tau fualaau faasaina. Peitai o saunoa le Sui Komesina, o le faaiuga na faatino mai e le Sui Lesitala, e tatala i tua le alii o Rodney Grattan. O le ala lava ia o mea e aofia ai le avatu o le latou faasea i le Faamasinoga, ae ua taatia i le Faamasinoga e faatino ai ana suesuega faalelotoifale. O tulaga ia i le position a leoleo pe a taofia tagata i case ia e matou te finau lava i le mea e gata ai taofia pea seia uma ana faamasinoga. Ia ae e uma loa ona fai le remand a le Resitala ua siki le aso e taofia ai, ia ona oo loa lea i le faamasinoga ia o le faamasinoga la e i ai le le malosiaga e mafai ona tala i tua ma le faaauau o le taofia. A o matou case uma e aafia ai fualaau faasaina e maintain lava le matou finau e taofia pea. Saunoa foi Auapaau, O lo o molimauina ane i leoleo sa i ai le alii lea o Rodney Creighton i le aiga i Vaigaga lea na osofai e leoleo lo latou fale i le vaiaso nei, ma o lo o faaauau lava ona latou sailia talu ua i ai le poloaiga e tatau ona aumai totonu ae o lo o solasola lava le alii. I le toe tuliloaina o le tausisoifua ma le avetaavale lea ona omai tua, e utu le taavale ma tala le tupe i le tausisoifua. O taua e le Sui Komesina o Leoleo, Auapaau Logotino Filipo, e ono i ai faasalaga ma moliaga e faatino pe a maea le nofo vaavaai a le toalua lea. Mataupu lea i le taimi nei o lo o faatino suesuega a le Matagaluega. E pei ona silafia ia i laua nei o lo o faanofoesea i totonu o le nofoaga lea, e le o mafai la ona access i ai le Matagaluega i le taimi lenei. O le o le iloiloga la ia ma le galuega o lo o faatino, e ono i ai faasalaga ma moliaga e faatino pe a faapea e maea ona faanofoesea i laua nei. O tulaga la na lea e i ai le mataupu lea ua tuuina mai i le Matagaluega o le Defense e faatinoina suesuega. Peitai, talu ai o le taimi lenei, e le o mafai ona oo i ai leoleo ia i laua na solia le Tulafono, o le omai tua ae o lo o faanofoesea. O fesiligia ai nei faamaumauga o le masini faapea na faatalanoa i le Palemene. E toalua sui o le Palemene, o afioga i Minisita o le Kapeneta a le FAST, Afioga Olo Afoa Fiti Vaai ma Laaulialemalietoa Leuatea. O lo o molimau sa faatalanoa masini ia e faatinoa galuega a taifau. O le sosogi o mea e aumai faasolitulafono pei o fualaau faasaina, aemaise le Ofisa o Tiute ma Tupe Maua. I le fono a le Palemene i le vaiaso nei, na mapuna ane ai i le saunoaga a le Minisita o Tupe o le Ofisa o Tiute ma Tupe Maua, le Sui Palemia, Tuala Iosefo Ponifasio, e alu atu i le ofisa e leai ni faamaumauga o lena mataupu. Ona o lea sa matou vavao foi i le Paeaiga talu ai i le faigamalo lea sa tulai atu, sa latou faapea ai o le a aumai ea mea o taifau robotics foi ia mo mea o robot dogs. Pe na e maua atu ni mea faapena i le Ofisa pe sa i ai pe leai? I le tulai mai o le Minisita, ia, ou te alu atu i le Ofisa, ia, e leai ma se mea o totoe i totonu o le Ofisa, na o kapoti lava la e tutu mai. Ia, e faamalulu atu ai, ou te le i maua se faila po o se faamatalaga e uiga i nei robotic dogs, ia po o robots ia faapea e omai e sosogi tulaga o fualaau. Ou te le manatua pe na i ai se taimi na talanoa ai lea mea o le robot, robotic po o le a le mea lea e saunoa i ai le Afioga i le Minisita i inei i le Palemene. E le i i ai se vaitaimi, a o se taimi foi na talanoa ai se mea faapea e omai e fai se galuega faapenei. Ma le faaaloalo lava. O le a le igoa o le mea? Masalo e le i fono i le aso lea sa tulai ai le Minisita o Tupe Maua sa ono faasilasila ai le vaega lea. A le faapea e le i fono, o lona uiga sa tofa i le taimi sa fai ai le faaaliga lea a le Afioga i le Minisita foi talu ai. Ou te le i faalogo lava o talanoa le mataupu lea e talanoa ai ni robotic dogs po o ni hot dogs po o a mea ia ua talanoa mai. Ia e faafefea ona omai nei masini, ni maile masini e sogisogi. Se o le tama lea o Minisita Olo lea. Ona o le talanoaga lea e taua e Olo, Na matua vevela ai lava le fonotaga sa fai, ona o le mea lava lenei o le tau ua le lava a tatou maile moi, le lava a tatou taifau moi. A o lea ua ou faalogologo ma lou alofa i le Afioga i le Sui Palemia, ua fai ifo le malosi o Fling. Ae ou te faamaonia, sa oo le saunoaga a le Afioga ia Tialavea i masini ia, ona ua tau aumai se lagona foi lea e i ai le taimi e vaivai ai le maile ma le oo le malosi o lana sosogi i le mea e i ai. A o polokalame la o robots dogs ia na tau aumai, ou te faamaonia. Ae na ona faapena atu leaga o le tulaga foi lea, ae o le mea sili o lea e tau atu le Afioga i le Sui Palemia, e leai ma ni faamaumauga o le robot cops i totonu o le Ofisa, ae sa talanoa i le Palemene. A ou fono foi i le fono lea, e le i talanoaina ai se mea faapea. Ia a o lea foi ua tau le suafa o le sa Minisita, o si ou uso tuofe e le se… le Afioga i le Minisita. Ia sa le tatau ona toe apaapa i ai le talanoaga o fai nei. Ae ai lava ni latou talanoaga ma le Minisita ma ni faiga faavae a le Minisita i lena taimi i tua i le tatou fale e fai ai le taumafataga, ia ae le i i ai se mea faapea i totonu o le Maota lau Afioga ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Se i i ai sau fesoasoani lau Afioga i le Ioe, e faaiu ai lea mataupu. Taitai o le… Afai foi e sao na taua e le Minisita lea talu ai ia ituaiga taifau roboti, ia o le a afaina atu i le palota ia Alaiasa ma alu atu ai lava ma na mea. Ae tatou o ia i se isi mataupu. E ui o se finau ane a sui usufono o le Itu Agai, e le i talanoaina e le Palemene lena mataupu. Peitai, o le toe aumaia i luga ina ua agia le toe lua taifau o i ai nei, e fesoasoani i galuega a le tiute ae ua amata ona fai ifo le malosi atoatoa o le isi taifau. Ua faaigoa mai e leoleo le toafa lea na maua ai fualaau faasaina i Vaigaga i le vaveao o le aso 2 o Fepuari. O Tuna Breeded, 35 tausaga o Vaigaga ma Lotoanuu, Henry Taylor i le 31 tausaga o Malie, Alapati Han 33 tausaga o Vaiusu, Atiu 20 tausaga o Vaitele. E $4,000 ma pepa aisa e 8 na maua ane e leoleo i le fale o le aiga na latou osofai i Vaigaga i le vaiaso lenei. Na taua e Sui Komesina, Leiataualesa Samuelu Afamasaga, e ese mai fualaau faasaina, isi oloa pei o masini computer, smart TV ma telefoni. O lo o masalomia pe i ai se sootaga o oloa nei ma soligatulafono talepe fale i le atunuu. O nā mea uma na lau ane e le loli tele i lo latou ofisa i Apia. Faatasia ai ma alii e toatolu ma le teine talavou e toatasi na maua uma ai i le fale. Ia loli ko vai ko kau me se loli loli ko nga rai ia me isa mai a lo kele o mea ia faitanga mai ia ia pe o mea ia sili na ka ua ma ko ki o isi o mea nga ma ko mai pe ua leva ngai fa ia la mai pe fa ua ua ia nga lua na susu a fa pe o le ame o ia ia ai ko mo isi ma ko ka ko saova ko fa fo ile me ko kino ai. O le isi lea mataupu laga i le Palemene, o le tele o fualaau faasaina ua maua i Samoa. Na saunoa ai le sui usufono o Aleipata Itupa i Lalo, Fale o Mavaega Titimaea Tafua, i ona ia popolega ina ia mataitu auala o sau ai i totonu. Ma ua tatau foi ona aumai nisi taifau e sosogia fualaau faasasao mai, ona e na o le lua o lo o i ai i le taimi nei. Lua masina talu ai na alu ai osofaiga a leoleo i Vaitele Fou, Nuu ma Faatoia, ma na maua mai ai aisa, mariuana, laau malosi, pulufana ma tupe, ma mea faigaluega e faaaoga i le faapisinisiina o le aisa. O le isi osofaiga lea na maua ai le Komesina Lagolago o le Ofisa o Faiga Palota, Afualo Darren Mapu, ma le teine o le aufaigaluega, Marie Fanueli, o lo o taofia ai e leoleo e talia le taimi e tulai ai i le faamasinoga. Ua toaono ai nei tagata faigaluega o gafa ma le vaaiga o le pasese 73 mai Ausetalia ua pesia i siama o le Koviti, ma ua 31 ai i latou ua aafia i Samoa i le siama o le Omicron ma le Delta variant. 25 o le pasese ma le toaono o tausisoifua. O tagata uma nei o lo o pesia i le siama, e leai ma se isi o ma'i pe aliali mai ai ni auga o le faamai Koviti. Ae i se tala lata mai o Tui o taua le New York, le aso muamua o Fepuari na taunuu ai le vaa mai Ausetalia ma Tui e 10,000 AstraZeneca ua fetaui ma le isi faasologa o le tuiga. O le faamoemoe ia ausia le tulaga maualuga o le faitau o tagata ua agavaa e tui ma faasolo atu ai le tui lona tolu, le booster. Ma le faafetai le lagolago mai Niu Sila, Saina, Iapani, Malo Aufaatasi, ma Amerika ma isi na fesoasoani. O au tala na Samoa mai le tautua lau Samoa Entertainment TV Apia nei, maua se isi ona faaopoopoga i le aso a taeao i le alofa o le Atua. Soifua.